disen de borman nini busangma basazar musangki subina de bormano kaitoni rajatui nini kajak ki khnei yasakna da gosi tang ko kai sari gosi ei khabai nangan blasa samoi bahina kathang tongsak katharke bobai thamsake tongna da gosi nang bono hamsakna bisingtei hamya saya prubo kaham tong prubo bono naina da gosi tar mako gabo gosi makokta tam gosi yang nai mahata tebul lai thanga biaba acha hambai chengkhnaga sang disen de bormana kaituni rajatui nini kaijak sai hne yasakna da gosi gatharke bobai tongna da gosi sak kaham prubo hamya prubo bono nanyani tei yasak bobai simino tongna da gosi gosio acha hambai chengkhnaga gosio sinti haya photho lainda kamai punya ya sono kono biseske cengayang ni hai sopai lia pupa babong garden kotono thalia oko ranglia subina de bormano orang tor dikisa nin mungsari o loko kubang mano haki khlaye tei thasasla tei pholakatani mungbai okok sawo angnono ani hi khune yasakha inini simi yasak kaham hamyobo masaya manu yobo satok tektobo